samthanda. Nditheleke kweso simo so kungayamkeli le nto yokuba andinamlingane. Amen. Ndathi ndincokola ke notshifu uGcokelwa ndimane ndimchazela uba imeko ithini. Wathi ndicela ukueda kwenye igruphu ekuthiwa nguWisdom. Endichazela ukuba ke iyanceda kakhulu. Hayi ke wandieda ke nyani ke enyanisweni. Ndamamela. Ndabona uba ndiyayidinga iyawenza umahluko. Amen. Ndibale ukuthi ke yandenza ndaba ngumhlolokazi omise ingqondo. Umuntu esizawuphakamiswa ngobani aba bantu, intoni nale nto inceda umhlolokazi, inceda umuntu ohlukene nomyeni, inceda intombazana engazange itshate, inceda bonke abantu ngokwezigaba zabo. Mama kaMdlasi osokuphakamisa aze naphambili asicacisele ngoWisdom. Sizongena ke ngokunayo ke sigqiba abagcwele. Imishini yethu ke kuba siemphawarishe abanye abahlolokazi nabo bade bafikelele kule ndawo sikuyo sibayephile. Amen. Singene ke ngoapha objectives. Kuba siqobolelane sonke siziwithosi to bring together with singles, ladies from different backgrounds. Singabantu bene-backgrounds ezingafaniyo, nee-culture ezingafaniyo, kodwa kufuneka sizame ukuba sizinike. Akho nto simkhuphayo kwi-cultures, kodwa ke silisa ngeYesu. Amen. Uhambe wedwa itsho ukuthi loo nto uyakudinga ucetyiswa uba lena ke ngokindlela yoba bendikade ndinomyeni ndizawuhamba ndodwa ithini na. Siyayibona loo nto leyo. Ufana ke nale nto yoba ke nathi sikhona singazange siye emzini. Siyayidinga le nto yoba babe khona abantu mhlawumbi batsho uba xa ungatshatanga into yakhe yamaphithithithi. Niyayibona loo nto. So indaba yokucebisa ke ayikhuphi mntu noma umtshatile abawutshatanga. Ukucetyiswa yinto eseBhayibhileni. Kukho amazwi ke sizawuqala ngawo. Ingaphinda ixesha lamsolo. Phaa kwiMizekeliso 11 verse 14. Make siyifunde. Incwadi yeMizekeliso chapter 11 verse 14. Okanye uthi wena akanako utsho wena, hayi akanako isikhathi. Right, xa sekunjalo ke sithi kuhleke ma sizawulama ke lelifa sithathe ngale ndlela uthetha ngayo ukuthi umntwana akekho. Make sithi ke ngoku uthethe inyani wathi hayi umntwana ukhona kuloo ntombi yakhe. Siyakuxelela ngaphandle ukuba wena akho kwanto uzoyifumana. Eli ngemi akakho, ndicela ukuhle. Akusekho mzali, ikhaya lesithathu, alisenamzali. Ninantoni ngoku? Ninabantwana kodwa. Nabantwana ngokunjalo, sithi into esiyithethayo, asijonganga lo mntu uswelekileyo, sithetha ngabantwana bakhe. Asithi abantwana basemtshatweni wakhe, no, sithi abantwana bakhe. Batsho abantwana babelwe bonke ngokufanayo. Iba ingxaki ke, ngoba uyufumaniseke into ethi, aba balapha emtshatweni, indlela ababamonela ngayo aba yabangaphandle, ngoba ithi into xa bethetha aba apha kuthi, mamjama, kutheni le nto ezawuphinda zofuna ilifa kwalapha, ekubeni phaya nomamakhe phaa, ezawuphinda afumane phaa kulaa mama wakhe, kutheni aphinde afune uhambe efumane. Siyabaxelela ukuba akukho ungafumani ngoba ungumntwana waphi kamfi, yeyona nto siyithethayo. Umele ke ngoku into yobana makaze abe uyafumana. Sidlule ke ngoku, nantoni uba sitheni ikhaya elinabantwana bodwa, siye kwikhaya ke ngoku elizawuthi apha ndicela uphakame ntombi. Kwelinye ikhaya esilandela lona, hlala ngapha ngasemva, ikhaya esilandela lona akukho mama walapha ekhaya, akukho bantwana
balapha ekhaya umntu uswelekile andithi okanye notata uswelekile okanye nomama uswelekile engenamfazi ngoku engenabantwana akho kwanto ikhoyo eli lifa lizoyaphi xa kunje. Ithi ke ngoku into esizawuyenza ke ngoku apha kweli lifa lizawuthatha kuthiwe hayi uphi umzali kamfindo. Niyalibona ngoku xa likukhangelayo wena mzali likukhangela kade wena mzali uphi umzali kuthiwe hayi ke umzali ube khona hayi kaloku unomzali wayefunyenele ngapha ezibungu utata wakhe aze engomama wakhe yayingowangapha kucendana makayofuna ngoba funeka bagujelwe ngumntwana. Niyayibona lathi ngoku lihamba likhangela into elingathi likufumana xa kunjalo. Siphinde ke ngoku sibe nodidi lobana xa kungekho kwaloo mzali kuye kuthiweni kwelo khaya akho mzali ke ngoku akukho mntwana akho mfazi akho mntwana akukho mzali. Lizawuhamba lihambe liyokhangela oodade babo ooanti balapha into yobana baphi ize liphinde lithi ke ngoku xa ngaba bengafumaneki nabo oodade babo nabo anti kubonakala into yobana awusenamntu liyahamba ke kurhulumente ke nale ulijongile into yobana xa kusithiwa unamntu eli lifaka noma linawutakasa alihambe liyongena phi lona ngoku urhulumente ke lingena noba lingakanani urhulumente uyalamkela ibe loo mali leyo iyatshola. Niwabonile ngozilamakhaya sizongena ke ngoku into yoba sizongena ke ngoku into yokuthi ibaluleke kangakanani into yobana abantwana emakhaya sikhuthaze ukuthi ukuba ngabunyana wakho uthathe okanye intombi yakho ithathe i-inshorensi nawe une-inshorensi ibalulekile lekithi. Uyababona umjama ngabantu bebekilisi umjama wangapha kucendana into naye ngoba uligqitha bemthatha uhamba afumane kwelifa ngoba wena awulibizanga ngosilifa lakho balifuna bani andithi ngoku xa ngaba ngoku izolanga ngelifa kufuneka ubhatele wena kanti nomabi mafa pha edolophini ukhamisile intoba nam njaba kaloku ndifakiwe apha ngoba kaloku kufuneka elifa ndilabile nam ndizobiza imali. Uyayibona ndinto enjalo ukuba likhulu ke ngoku ukhona le nto yeteksi ekuthiwa ngusazi nosazi uzawuthi nam njaba nendinike kwelo cala nam ndijongile xa elifa likhulu ngoba kaloku wena awukwazanga ukubana ilifa eli lakho ulithini ulale kakuhle usaphila ukuba izinto zakho ufuna into ukuthi mazihambe kanje nakanje nakanje. Ithi ke le nto siyithethayo kubalulekile kakhulu into yokubana xa uhleli emzini wakho yiyeke le nto yokuthi uyawuthi wolala bazibonele phuma kuloo nto suthi abantwana bakho mabazibonele xa ulala. Indlu yakho mayibe in-order ngoku usahleli ibhalwe ezwini ke loo nto ithi ukuthi indlu nje le yakho qiniseka into zakho ungekalali zonke uzihleli likhe lifike nethuba lokubana ligcwale phezu ofisini kusithiwa hayi izani nethuba lokubana izani lizokwenza uwili wonke umntu makazokwenza umyolelo ukubana apha kwam irhalela kuthi omnye umntu ke uzawubuza into yobana lo mzi wam ulapha ezilalini ngokabani phaya eziofisini ke into esiye siyithethe into yobana eli khaya lakwakho eli lalapha esikhulu likhaya lomntu wonke lakhaya. Iseyaphela le nto ithi inkulu mayithini iseyaphela ngoba ilikhaya lomntu wonke nabanye oongeqondo yohlala ekhaya funeka ahlale ekhaya lona silithengisayo ikhaya xa imali funeka ingekho leke lapha edolophini nezinkomo zakho nazo ziyangena apha elifeni siyakwazi ukuthi masizale ngoba wena uhlulekile ukuzala. So iloo nto ke le nto siyithethayo into ethi kunyanzelekile izinto zakho xa usaphila cwangcisa kakuhle futhi siyoyika le nto ithi mawenze umyolelo ngongathi uzawufa. No, hlala unawo uyazibana nini na ifike lithuba uyasuka ke ngoku wena uthathe into zakho kuthiwe hayi uthathe bethethe kanje and thina pha emthethweni nethi bekhona lewini akho kwanto siyenzayo uhanjwa le ndlela ubhale ngayo. Inendlela eyobhalwa ngayo xa ubheke emagqwetheni xa ubheke ezibhankini inendlela ebhalwa ngayo umyolelo uyabhala ukuthi ubana ufuna ngohlobo ngale ndlela
qinisekani ukuba indlu yakho uyibeka ngendlela erayithi. Uthi ulala izinto zakho, isenkana yakho ethile yonke uyenze ngendlela. Side siyicebise nento ethi ukuba ngaba kunayo lendlu edolophini, le ndlu isedolophini ibiza kakhulu xa ngaba ulele. Xa ucinga ukuba mawuyinika abantwana bakho kungcono uyenze ngexesha usaphila loo nto, wogqithe uvale umlomo. Akunyanzelekanga ukuthi ebantwaneni benzele nale nale. Uyakwazi uyenza into wogqithe uvale emlonyeni, ngoba ukhona umntu okwaziyo apha elalini ukuba wayenza into ethile eziofisini ngoba wayeyile wayokugqinela xa usenza loo nto. So kangako understand khipha ixesha ndisenalo mabimafa ibasi. Uyakwazi uyenza into wogqiba uyigcine uyisayine namangqina akho ayisayine. Naxa uyenze emagqwetheni, amagqwetha ayayigcina iwili yakho ngoba uyayazi ukubana amangqina akho olala ayayazi uba esike sayongena kwiofisi yabantu bakho ikhona into ephaya esasike sayoyisayina. 073 43 46 174 073 43 46 174. Nethi nje kuthiwe ebode umntu wakhona athi ufike ebode wambini, ndifowuneleni phambi uyothola eMthatha. Amen.
nendodakazi Elizabeth. Ukuthi ubani kungenzelwa zakho singavunyelwanga. Itema lekwabe usaphila ngokufa ithethi diseliwe. Itoma uwedwane uliwe. Itoma yowena waphambi kwayiboni ngendodakazi. Kodwa sitemalanga wafuna befethithiko. Sibone le ndoda yesile yabona umkhulu. Sithi noma sisempilweni sithi Nkosi asihambiseni. Mdala wesithunzi, Thixo wethu ubona amagama onke. Egameni likaKristu Yesu waseNazareth, sizothe Nkosi Mzali, ngale mveli yonke osiboneleleyo sinyangeni. Waqala lo msebenzi, Thixo wethu onamagama onke. Masibulele kakhulu Nkosi yami ngolusuku lwanamhlanje oba sixoxiswe ngandlela zonke. Amen. Sixoxiswa nokuhlala kwemakhaya sesishiywe ngabatata. Bafuneke ke ngokuthini na xa kulezi zinto. Ndiyayibulela kakhulu le nto uThixo wasenzela yona kaWislo. Amen. Ngoba kaloku iba ninzi into ekumhlolokazi noba qhatheke kubantu bomzi. Kodwa apha ayikho into esingaxelelwa yona esixoxiswa ngayo. Siyabulela kakhulu ngalo mazwi. Mama, siyabulela kakhulu kulapha iveki yonke uncame iingxaki zakho. Alixesha loba ngoku uhleli nabantwana bakho ekhaya, kodwa uye wavuma wazohlala phezu kubo ezilalini. Siyambulela kakhulu uThixo ngawe nakakusikelele mama. Sikuthandazela imihla yonke, uThixo makakwandisele imihla. He keeps on doing great things. He's never let me down. No, no, keeps on. I love him, and I love him, oh yeah. I gotta say it again. Keeps on.